alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar bái aijja 15 tarík, 6 mac 2025. Aijja Ingilla ziín niki Bormar border modé ziín niki RSO organization uddú ar Ingilla ARA organization loiyóre tará duní thaiyór dormiyanor modé Mog bagi loiyóre hámla goijjé dé. Ar Ingilla Mog bagi ókkole Bandorbonor ékule becadi ar Ingilla ele guli duwa ar Ingilla hána finar modot ókkol garí loi loiyóre Bormar ékule fargarat dé. Iín Bangladecór hókumote dóijje dé iínor babote ar Ingilla UNHCR or torfóttun ziín niki Ingilla kemor bútore eskul ókkol bondó goijjé iínor babote. Ar yar baade zibá niki Ingilla Kataror zibá Prime Minister asé, ibáye Bangladecór Prime Minister loiyóre Ruáingar babote hotábattara hoiyé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé ziín niki Ingilla RSO organization loiyóre, ARA organization loiyóre, kemor bútore Ingilla tará ziín niki fuain ókkol, mujahid ókkol Arkanor bútore Mog bagi loiyóre hámla gorí. Niki Ingilla RSO uddú ar Ingilla ARA ziín niki fuain ókkol kemor bútore becadi ar Ingilla tará training goré baade Mog bagi loiyóre hámla goríbolla buliyóre, Mog bagi loi mukabela goríbolla buliyóre tarár torfóttun kucíc gorí zaibo hoiyé dé yíanor yó zanai giyé. Ar Ingilla muúmikká ítara border loiyóre aziya becadi ar Ingilla ARA zibá asé, ítarar gurúfor fuain loiyóre ar Ingilla Mog bagi ókkol loiyóre Ingilla uggúa larái goijjé dé, ér bútore Mog bagi tin zon moijjé ar Ingilla zibá ARA r fuain Ingilla dui zon mora giyé buli hoiyóre ARA r member ekzone añárar hañsé report goijjé dé yíanor yó zanai giyé. Ziín niki Ingilla RSO organization zibá asé, ibár torfóttu yó becadi ar Mog bagi loiyóre hámla ókkol din bodin gorí aiyér dé, yíanor modé Ingilla kissú fuain ókkol Mog bagi loiyóre hámla gorát asé. Ar yar baade kissú zohómor ar kissú morer Mog bagi ókkol becadi ar Mog bagiré marer dé. Yíano becá-becí Ingilla kissú RSO organization mujahid ókkolé Ruáingar koumor báiyaindor hañsé duar aros goittó hoiyé dé yíanor yó zanai giyé. Ar Ingilla becá-becí ziín niki Ingilla Mondur, ziyán niki Ingilla Nolboinna hoó dé háñcura tarikká ziín niki ARSA uddú Mog bagir dormiyanor modé becá-becí mukabela ónor zoriya becadi ar Ingilla kissú Mog bagi ókkol jahannamor modé foóñsai diyé hoó dé yíanor yó Ingilla zanai giyé. Ar Ingilla din bodin RSO uddú ar Ingilla ARA ARSA torfóttun din bodin Ingilla becadi ar muúmikká larái goríbolla buliyóre ARSA torfóttun Ingilla sairó thaiyór Ingilla tará Ingilla ziín niki hókum goijjé ar Ingilla taráre ezazot diyé ar Ingilla taráre request goijjé dé yó dahá giyé. Ar becadi ar Ingilla ARSA torfóttun Mog bagir uore becadi ar Ingilla ziín niki mukabela óibar asé, ziín niki tarár dormiyanor modé larái óibo, íbar modé becá-becí Mog bagi ókkol gáñthi ókkol kobza goríbolla ARSA torfóttun Ingilla kucíc goríbo. Ar Ingilla RSO torfóttu yó muúmikká ziín niki dhoóñr dhoóñr tanái cúk asé, gáñthi ókkol asé dé, iínor uore yó RSO torfóttun becadi ar hámla goríbolla buliyóre tarár dormiyanor modé kucíc gorér. Ar Ingilla tará mujahid ókkol Ingilla training loiyóre ar Ingilla ítara mujahid ókkolor dorhar dé yíano kissú tará organizationor torfóttun Ingilla request gorér. Ar Ingilla becá-becí Ingilla Ruáingar fuain ókkol Ingilla ziín niki Arkanor bútore becadi ar Ingilla hámla goríbolla muúmikká Mog bagi ókkole din bodin Ruáinga maa boinaindor Ingilla zan hárai féler ar Ingilla taráre genocide gorér, becá-becí mara dara gorér dé yíanolla buliyóre din bodin horotal ókkol gorí aiyér dé yíanor uore becadi ar Ingilla horotal ókkol gorér dé dahá giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla Ruáinga koumor uore din bodin Mog bagiye zulum ottasar gorónor zoriya Ruáinga ókkol bedir billa ógiyoi dé yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla Kutufalong kemp Ingilla ziyán niki Hindufara asé, Hindufara modé Ingilla 120 zon foijjonto Mog bagi ókkol Ingilla aiccé hoó dé yíanor yó zanai giyé. Ar Ingilla tará becadi ar Ingilla kiyólla aiccé Mog bagi ókkol. Ar ítara ehón aijjó Bangladecór hókumote taráre aijjó arrest no goré, kintu ítara ziyán niki Kutufalong Hindufara asé, eçé Ingilla Hindur góror modé Mog bagi 120 zon foijjonto Ingilla aziya foóñiccé goi, kintu ítara keéngori aijjó hoi no fare. Kintu kissú kissú Ruáinga kempor bútore Ingilla Mog bagi cóntarac ókkol becadi ar Ingilla dhahait ókkol Ingilla kempor bútore tuliyóre kempor bútore fozzat ókkol dhoóñr baráibolla buliyóre muúmikká Ingilla kucíc gorér dé yíanor yó zanai giyé. Ar becá-becí Cingilla, Bandorbon íkkattún Naikkasori ar Nílattu uáikkamottún becá becí Mog ókkol ziín néki asé, iín Mog bagi loiyóre becá becí bála taaluk rakónor zoriya ar íngilla Ruáingga kempór modé kessú dhaháit ókkol tulíyore thiañ foicá hábaiyore Ruáinggar fuaindóre becá becí thiañ foicá ókkol ar íngilla fuain ókkol kidnap gorí loizabálla bóliyore muúmikká Mogóre besi felaibó ar Moge iínoré becá diya tará ziín néki yus gorá foré yían modé estemal goríbolla taráre besi felaibálla bóli tará kemor bútore fuain ókkol tuillé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín néki íngilla NGO torfóttu ziín néki kemor bútore ziín néki education eskul ókkol asé, eskul iínoré íngilla Bangladecór ticar zedún asé, itará íngilla dhimán gorónor zoriya ar íngilla tará Ruáingga kempór fuainde fonná fori nofarér, elóm hásil gorí nofarér, elómoré cúndor gorí fori nofarér, ar íngilla eskulot zaito de, ar zodi eskul bondó gorá dói tákile kemor bútore ar íngilla Ruáinggar fuain ókkol elómdar boni nofaríbou, ar eskul estudent ókkol ói nofaríbou. Yíanolla bóliyore zasé Ruáinggar fuain ókkol fonná fori nofarédde, yíanolla bóliyore becá becí NGO ókkolore rikuwes gorédde, ar íngilla Bangladecór ticar ókkole ítarare íngilla hamottú fálai donor zoriya, ar ítarare beton nobarónor zoriya ítara NGO ókkolor birudde íngilla tripol RRC modé íngilla dorhás goijjé, ar íngilla tará dhimán gorónor zoriya, hórtal gorónor zoriya, ar íngilla ehón NGO ókkol beggún bondó goijjé de, yíanolla bóliyore kemor manúic becá becí ferecani zahér gorédde, yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla kemor bútore dhaktarhánar modé ar íngilla becá becí manúic ókkol biyaram obarónor zoriya, ar íngilla kessú manúic ókkol moredde, duar biyaram ódde, yíanor modé kessú maincé thiañ foicá loi dawa icú gorí nofarónor zoriya becá becí manúic ókkol kessú dukkór kaháni loiyóre ar íngilla tará NGO ókkolor hañsé rikuwes goijjé de, yíanoré yó kessú íngilla UNHCR or íngilla Twitter account or modé íngilla Ruáingga ókkole íngilla aros goijjé de yíantu zana giyé. Ar yar baade ziín néki íngilla NGO ókkol ar íngilla kemor bútore ham goríte íngilla CIC ar íngilla Bangladecór hókumotor sinisar sára honó NGO ókkole honó zodi kemor bútore ham goré dói tákile cáñte cáñte NGO íballa ekcon loibálla bóliyore Bangladecór hókumotor torfóttun íngilla ami ordar diya giyé de, yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla zodi honó NGO ye zodi íngilla kemor bútore CIC farmicon sára, hókumotor farmicon sára zodi ham goré dói tákile ítarare cáñte cáñte ekcon loibálla bóliyore Bangladecór hókumotor torfóttun ordar diya giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla becadi ar íngilla Ruáingga kempór modé maa boinaindor íngilla ziín néki biyaram ókkol ar ítara lori sori nofaré, ar íngilla hána fina loiyóre, ar fuain ókkol fonná fora loiyóre maa bafottún becá becí íngilla sinta gorédde kessú maa boinainde añárar hañsé riport goijjé de, yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla becadi ar íngilla Mog bagi ókkole becá becí TV thabar modé íngilla Ruáingga tin zon loiyóre ar íngilla kemor bútore gúra fira gorédde eçé íngilla kessú Ruáingga ókkole taráttu sual goijjé de añáráre Mog bagir zimmadar ókkole kemor hálotore saibálla bóli de façáiye de, eén hoiyóre zasé íngilla kessú báiyoré intarviu diyé de yíantu añárar hañsé riport goijjé de, yíanoré yó zana giyé. Ar zibá néki íngilla Kataror Prime Minister zibá néki asé, íbar torfóttun Bangladecór modé ziín néki NGO ókkol bondó goijjé, ar iínoré zatisongottú íngilla susaik gorí sek gorí baade, ar ítarar hána fina, ítarar lekáfora, ar Ruáinggar fuaindor koumor hálot, Bangladecór ziín néki maiyafuainde dhimán ókkol goijjé de asé, iíne kiyólla NGO r birudde íngilla hórtal gorónor zoriya NGO bondó goijjé, íngilla óile Bangladecór pablikore ziín néki zatisongottú modot gorédde asé, iínoré bondó gorá foribó. Ar íngilla óile duniyaittú Bangladecór modé rifuzi asé de ítararé yó íngilla modot gorí baade Bangladecór pablikore modot nogoríbálla bóliyore íngilla Kataror Prime Minister ottu Dhaktor Yunusore íngilla ordar diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla Prime Minister Dhaktor Yunusor torfóttun becadi ar íngilla ziín néki ítarare NGO ókkol ítarar sóñri zongónor zoriya ar ítarare salari barái nofaré de yíanolla bóli NGO ókkolor birudde íngilla tará nius ókkol goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla ziín néki ítara de Kataror Prime Minister e becadi ar íngilla bácon sórollai ar íngilla Ruáinggalla bóliyore íngilla 50 dholar foijjonto becadi ar íngilla Bangladecór rifuzillai íngilla muúmikká modot gorí zaibálla bóli Dhaktor Yunusor hañsé íngilla dorhás ókkol foóñsaiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Aró íbar torfóttu Mimpu hoóde íbaye ziín néki Ruáinggar mabala zetodin hál no etodin foijjonto Ruáinggar Rohingyar fúañti modot gorí zaibolla bóliyoré ítarar torfóttun mumikká kucíc gorí zaibo hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila zibá néki íngila Bangladecór zibá Prime Minister, íngila zibá Dhaktor Yunus asé, ar zibá armyr focacon zibá Prime Minister asé, ar íbar loiyóre ar íngila Qataror Prime Minister zibá Nepo hoiyóre asé, ítarar dormiyanor modé becá-becí íngila totaluk gom rakí baade ar íngila Rohingyare ar íngila joldittú joldi Arkanor bútore repatriation gorí faribólla bóliyoré, ar ítarar torfóttun mumikká íngila ham gorí zaibolla bóliyoré, ar íngila Cinare dua Raciyare Bormar hókumotoré íngila Rohingya loibolla bóliyoré mumikká saf dibolla bóli tarár dormiyanor modé hotábattára gorí zaibo hoiyé dé yíanoré yó bála gorí zuab diyé. Ar íngila Bormar hókumote Rohingyare mani nolodde tákile Rohingyare arekkán decór modé wafes dite becá-becí íngila fura zindigi.